Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita yang pada hari ini akan kita bahas tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan topik kecilnya yaitu beberapa kaedah tentang nama-nama Allah. Walaupun hal ini telah kita bahas dalam Al-Asma'ul Husna, kita kena ingat pembahasan Al-Asma'ul Husna adalah di antara pembahasan utama ilmu akidah, keyakinan, kepercayaan. Sebelum bab yang kelima ini, beberapa kaedah tentang nama-nama Allah. Bab sebelumnya kita telah membahas tentang wasitiyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wasitiyah maknanya pertengahan. Wasitiyah maknanya adil dan pilihan. Adil maknanya kita meletakkan sesuatu pada tempatnya. Pilihan maknanya itulah yang terpilih, yang terhebat di mata Tuhan. Itu makna wasitiyah. Sesuai dengan firman Allah, ayat 143 surat Al-Baqarah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Demikianlah kami jadikan kamu, hai umat Muhammad, umat pertengahan. Pertengahan dengan maksud adil. Kita mesti punya agama tidak kurang dan tidak pula berlebih-lebihan. Tidak kurang, tidak melampau batas. Kita hendaklah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Wasitiyah yang dituntut sangat banyak. Pertengahan atau kesederhanaan yang dituntut sangat banyak. Cuma yang paling utama ada 4. Pertama, wasitiyah dalam memahami ayat-ayat sifat-sifat Allah. Ini yang akan kita bahas ini. Itu wasitiyah yang pertama, yang paling dituntut. Yaitu wasitiyah dalam mempelajari, memahami sifat-sifat Allah. Wasitiyah dalam af'al Allah, perbuatan-perbuatan Allah. Yang kedua. Yang ketiga, wasitiyah dalam wa'ad dan wa'id, janji baik dan janji buruk.
Dan yang kelima, wasitiyah. Dalam penggunaan istilah-istilah tentang iman. Seperti iman, Islam, munafik, fasik, ihsan, dan lain-lain. Okey. Dari 4 wasitiyah yang dituntut, yang mesti kita yakini adalah wasitiyah dalam ayat-ayat tentang sifat-sifat Allah. Ini yang akan kita bahas. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Masih terdapat di kalangan umat Islam yang beranggapan, alah, sifat-sifat Allah itu tak payahlah kita bertelagah. Alah, sifat-sifat Allah itu tak payahlah kita sampai berbeza pendapat. Masalah kecil. Masalah enteng. Ustaz ingin beritahu kepada yang punya pandangan seperti itu, dakwaan anda itu sangat salah. Bukan salah, sangat salah. Yang kita bahas bukan sifat manusia. Yang kita bahas bukan sifat makhluk. Tetapi sifat Al-Khaliq, Creator. Ditambah pula, Al-Khaliq, Maha Pencipta itu tak nampak. Kita tak akan mungkin kenal dia kalau kita tak kenal sifat-sifatnya. Lalu dikatakan, mempelajari sifat Allah itu perkara kecil. Ui. Kesalahfahaman inilah yang akhirnya muncul sifat-sifat Allah ditakwil sana, ditakwil sini, ikut akal. Padahal panduan supaya selamat mempelajari sifat-sifat atau nama-nama Allah ada 3. Ustaz ulang, ada 3. Kalau 3 ini kita pegang kuat, kita akan selamat. Panduan yang pertama, Allah Maha Ghaib. Awak percaya tak Allah itu wujud? Awak percaya tak Allah itu ada? Percaya. Di mana dia? Dia ghaib. Dia tak nampak. Okey. Dah betul lah jawapan itu. Itu sebabnya panduan pertama mempelajari nama Allah, kita kena yakin Allah itu wujud tapi tak nampak. Sedangkan awak mesti dan wajib percaya pada Allah. Macam mana awak nak kenal Allah? Oh, kita mengenal Allah melalui sifat-sifatnya. Yes, betul itu jawabannya. Tapi macam mana awak mengetahui sifat-sifat Allah sedangkan awak tak nampak? Kita percaya sajalah apa yang empunya diri cakap dalam Al-Quran. Bahwa dia maha hidup, Al-Hayyu. Dia mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti, Al-Qayyum. Miliknya segala yang di langit dan di bumi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kesemuanya itu disebut oleh Allah dalam ayatul kursi. Dia juga menyebut tentang dirinya bahwa dia itu Ahad, Esa, Tunggal. Bahwa dia itu tidak beranak dan tidak diperanakkan. Lam yalid wa lam yulad. Yes, betul.
apa yang awak kata. Itu sebabnya panduan yang kedua, iman kepada nama-nama Allah. Kita beriman saja apa yang Allah katakan tentang dirinya dalam Al-Quran. Dia kata dia bersemayam. Bukan satu ayat, 7 ayat. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah yang Maha Pengasih bersemayam di atas arasy-Nya. Dia yang cakap. Percaya sajalah. Lalu ada lagi tak sumbernya? Ada, yaitu apa yang disebut oleh Nabi melalui hadisnya. Nabi pernah ditanya, Aina Allah? Atau Nabi bertanya kepada seorang hamba, Aina Allah? Di mana Allah? Lalu hamba tersebut menjawab, Allah di langit. Lalu Nabi recommend. Akhirnya hamba itu dimerdekakan oleh tuannya. Atiqha fa innaha mu'minah. Sekarang kamu boleh merdekakan hamba-Mu yang kamu pukul itu sebab dia mukminah, hamba yang beriman. Oleh sebab itu, jika ingin termasuk ke dalam mukmin atau mukminah, jawabannya ketika ditanya di mana Allah, jawabnya Allah di langit. Bukan Abdullah Yasin cakap, Rasul yang cakap. Karena Rasul yang cakap itu semuanya wahyu, mendapat bimbingan Allah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Ini panduan dalam mengimani ayat-ayat sifat Allah. Pertama, Allah Maha Ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang sifat-sifat Allah adalah Allah sendiri. Oleh sebab itu, apa saja yang Allah katakan dalam Al-Quran, yakini dan percaya saja. Dan jangan ditanya bagaimana, macam mana, jangan. Dan yang ketiga, segala yang dikatakan oleh Rasul tentang Allah, yakini saja. Sebab baginda Rasul berbeza dengan manusia biasa, beliau Allah berikan wahyu. Okey. Setelah kita memahami mukaddimah demikian tentang sifat-sifat Allah, kita baca semampu yang kita boleh dalam masa lebih kurang 50 minit akan datang. Mukaddimah. Iman kepada nama dan sifat Allah adalah sangat mustahak dan ia mempunyai kedudukan yang sangat tinggi dalam Islam. Ini yang Ustaz maksudkan. Dia bukan perkara kecil. Sebab dari sifat seseorang, kita akan respect, salut, iktiraf. Walaupun kita tak pernah kenal Fidel Castro yang pernah menjadi presiden Cuba, tapi dia dikatakan orang yang hebat dalam berpidato. Oh, langsung meningkat. Sebab kita tahu sifatnya. Kita tak pernah jumpa Soekarno yang pernah jadi presiden Indonesia, presiden pertama. Dari sudut kehebatannya dalam berpidato, semua orang akan terpegun, tercengang, tertunggu-tunggu bila beliau akan berpidato. Walau tak pernah jumpa dan tak pernah tengok Soekarno.
Tapi dari sudut kehebatannya, maknanya menilai seseorang berdasarkan kehebatan. Sifatnya. Kita tak pernah jumpa Pak Hamka, tapi kita dengar dia orang yang alim, dia orang yang hebat dalam berceramah, dia juga hebat dalam menulis. Oh, setiap buku yang kita beli, jika pengarangnya Hamka, kita akan respect. Kita tidak begitu ragu. Itu makhluk. Bagaimana kalau Allah yang hebat segala-galanya? Itu sebabnya orang yang yakin dengan kehebatan Allah, dari sudut sifat-sifatnya, walaupun Allah dia tidak pernah tengok, dia sungguh yakin dengan apa yang Allah sebut dalam Al-Quran. Karena yang cakap itu bukan sembarangan. Itu sebabnya awal-awal Quran Allah dah sebut, Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, nak buat contoh. Kalau ada manusia, termasuk orang Islam, yang ragu-ragu dengan Al-Quran, menunjukkan dia orang yang lemah iman. Dia tak percaya. Imannya tak mantap. Dengan kata lain, dia sebenarnya tak kenal Allah. Ingat ya, cara mengenal Allah ada dua. Melalui Al-Asma'ul Husna, kita ada subjek itu. Yang kedua, melalui ayat-ayat Allah. Termasuk ayat-ayat Quran. Nak kenal Allah, kenalilah dengan dua cara ini. Itu sebabnya umat Islam kalau hanya pandai membaca Quran tapi tak faham, dia bukan mukmin yang kuat iman. Walau hafal Quran 30 juz, sekedar hafalan tapi tak faham makna. Tak membentuk kita ini, dia ada kaitan dengan pemahaman. Sila baca apa yang Ustaz tulis pagi tadi. Ada orang tanya, Pak Ustaz, mengapa Allah cipta kita lalu kita pula dihumban dalam api neraka? Pak Ustaz, kalau Tuhan itu masukkan kita ke dalam syurga ke atau ke dalam neraka, apa yang Tuhan dapat? Pak Ustaz, mengapa Tuhan buat macam itu? Jadi semua pertanyaan-pertanyaan dari orang yang tak ada iman. Orang yang beragama, tak kira agama apapun, dia mesti percaya adanya Tuhan yang mencipta. Tak salah bulan, bintang, matahari, manusia. Pena yang sekecil ini, jangankan pen, jarum. Kalau dikatakan, oh jarum itu wujudnya, adanya dengan sendiri. Tidak ada yang membuatnya, tidak ada yang mencipta. Itu pun kita akan tolak. Itu sebabnya Ustaz katakan, yang tidak percaya adanya Tuhan hanya komunis, ateis, free thinker. Orang yang beragama, tak kira apa agamanya, mesti percaya adanya Tuhan.
sebagai pencipta. Itu sebabnya Ustaz kaitkan, Tuhan bukan sebagai pencipta saja. Tuhan juga yang telah memberi kita segala keperluan kita, makan, minum, tempat oksigen. Itu sebabnya hanya Dia saja yang kita mesti sembah. Tidak boleh pada yang lain. Itu sebabnya kita umat Islam tak setuju bila orang kafir menggunakan Tuhan mereka dengan nama Allah. Sebab definisi Allah bukan setakat pencipta. Dia jugalah yang mesti disembah. Satu-satunya. Tak boleh disekutukan dengan apapun juga. Apalagi Allah diletakkan di bawah salib. Mungkin sebentar lagi di dada berhala disebut Allah. Akan jadi macam itu. Tak. Itu satu penghinaan. Apalagi sampai-sampai ada yang meletakkan nama Allah itu di telapak kakinya, di bawah sepatunya, dijadikan tato di bahagian betisnya. Na'udzubillah min dzalik. Kita teruskan. Sifat-sifat Allah. Iman kepada nama dan sifat Allah adalah sangat mustahak dan ia mempunyai kedudukan yang sangat tinggi dalam Islam. Sebab seorang hamba tidak akan mungkin dapat beribadat kepada Allah dengan cara yang sempurna sehingga dia betul-betul mengetahui tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah. Agar dengan demikian, ia dapat menyembah Allah dengan hujah-hujah yang nyata. Basirah. Dia menyembah kepada Allah dengan penuh kesadaran dan keyakinan. Itu sebabnya orang yang salat, karena kenal Allah, dia sanggup letakkan dahinya yang mulia ini sejajar dengan kakinya ketika sujud. Dan Allah pula sebut melalui lisan Rasulnya, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah ketika kamu sujud. Oleh sebab itu, panjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Mengapa kita rela letakkan kepala yang begitu mulia sejajar dengan kaki? Karena Allah yang suruh. Kita hendak menyatakan betapa kerdil dan kecilnya kita di hadapan Allah yang Maha Agung. Ini rahasianya. Mengapa Allah laknat dan kutuk iblis? Karena iblis enggan sujud. Iblis enggan sujud ketika Allah perintah agar sujud penghormatan terhadap Nabi Adam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha." Allah memiliki nama-nama yang terbaik. Oleh sebab itu serulah, panggillah dengan menyebut nama-nama tersebut. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Sami, Ya Basir, Ya Alim, Ya Mutakallim. Doa pula ada dua jenis. Doaul masalah, doa sambil meminta, dan satu lagi namanya doaul ibadah. Berdoa kepada Allah sambil beribadat atau doa ibadat. Dengan kata lain, berkat keyakinan kita terhadap Allah yang maha hebat itu, lalu kita pun beribadat hanya kepadanya. Salat, puasa, zakat, haji, umrah. Tidak karena yang lain, semata-mata karena Allah. Nah,
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Supaya sempurna dan tidak menyimpang dalam mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah, kita mesti belajar secara sistematik. Mesti belajar dengan cara yang betul. Belajar melalui kaedah-kaedah, formula-formula. Sama ada tentang nama Allah atau tentang sifat-sifat Allah. Allah Subhanahu wa taala selain memiliki nama, Allah juga memiliki sifat. Nama berbeza dengan sifat. Nama Allah berbeza dengan sifat. Kita tidak boleh panggil Allah melalui sifatnya. Kita mesti panggil Allah melalui namanya. Itu sebabnya ayat tadi menyebut, Walillahil asma'ul husna. Allah memiliki al-asma'ul husna. Fad'uhu biha. Serulah, panggillah Allah dengan menyebut nama-nama itu. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Razzaq. Dan kita akan belajar dan sudah pun belajar dalam Al-Asma'ul Husna. Di dalam setiap nama Allah ada sifat. Sebagai contoh, Allah punya nama Al-Hayyu. Sifat yang ada di dalam nama Allah Al-Hayyu, sifat itu namanya hayat. Al-Hayyu maha hidup, dan hayat pula maknanya hidup. As-Sami maha mendengar. Sifat yang ada dalam Sami, sama, mendengar. Al-Basir maha melihat. Sifat yang ada di dalam Al-Basir, basar, iaitu melihat. Allah tidak boleh dipanggil ya hayat, ya sama, ya basar. Tak boleh. Itu maknanya memanggil Allah dengan menyebut sifatnya. Tak boleh. Dan untuk pengetahuan, di dalam semua nama Allah ada sifat Allah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, sifat Allah ada 99. Bermakna, di situ saja sudah ada 99 sifat Allah. Adalah mustahil Allah menamakan dirinya dengan suatu nama, lalu Allah tidak memiliki sifat yang ada dalam nama itu. Allah panggil namanya Al-Hayyu. Lalu kita katakan Allah tidak hidup. Mustahil. Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, maha berkata-kata, sifatnya kalam. Kita tak boleh katakan Allah bisu. Allah menamakan dirinya Al-Basir, maha melihat, yang di dalam sifatnya ada sifat basar. Tak boleh kita katakan, dan mustahil Allah itu buta. Allah menamakan dirinya As-Sami, maha mendengar. Dia pasti mendengar, iaitu sama. Mustahil Allah itu peka. Bila kita dah faham begitu kaedah nama dan sifat Allah, di dalam semua nama Allah ada 99 yang kita wajib tahu.
Dari mana datangnya kita batasi sifat Allahnya 20? Dari mana? Sepatutnya kalau Allah ada nama 99, di situ saja sudah ada 99 sifat bagi Allah. Kemana awak buang 79 sifat Allah? Kalau hanya wajib diketahui hanya 20, Ustaz tak mau jawab. Jawab masing-masing. Ini memberi makna pembelajaran kita membatasi sifat Allah kepada bilangan tertentu. Bukan begitu akidah yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal baginda bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma. Mi'atan illa wahida. Man ahsaha dakhalal jannah." Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, maka dia layak masuk syurga. Okey, kita masuk kepada kaedah yang pertama. Nah, karena subjek ini kita pelajari juga di dalam Al-Asma'ul Husna, Ustaz yakin akan lebih mudah untuk kita memahami penjelasan Ustaz. Itu sebabnya kaedah demi kaedah Ustaz akan jelaskan dengan ringkas. Mohon fokus, konsentrasi. Pertama, kaedah yang pertama. Nama Allah semuanya husna. Husna sama dengan makna ahsan. Dari kata hasan, terbaik. Nama-nama Allah adalah baik belaka. Semuanya baik. Tidak ada yang tak baik. Itu sebabnya al-asma plural daripada isim, nama, husna yang terbaik. Nama Allah semuanya baik belaka. Ar-Rahman, Ar-Rahim, sebagaimana yang kita jelaskan pada minggu lalu. Ar-Razzaq, Al-Alim, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Tak ada yang tidak baik. Kalau sifat tersebut atau nama tersebut diletakkan atau dibagi pada Allah, adalah sempurna belaka. Adapun manusia yang diberi nama dengan Basirun, maknanya melihat. Kalau itu diberi kepada manusia, Basirun, tidak mustahil dia buta. Itu manusia. Manusia dipanggil dengan Sami'on, atau seleng Jawanya Samingon, yang artinya mendengar. Tak mustahil Samingon itu peka. Itu manusia. Tapi kalau Allah yang menamakan dirinya Sami'un, dia mesti mendengar. Basirun, dia mesti melihat. Itu maksudnya. Nama Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sempurna belaka. Ayat Quran banyak menyebut. Ustaz baca satu ayat saja. Coba dengar apa kata Allah tentang dirinya. Ayat 59 dari surat Al-An'am. Lihat muka surat 198. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu
wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi zulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabim mubin. Cuba dengar apa kata Allah tentang dirinya. Dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang gaib. Semua yang gaib hanya Allah yang tahu. Kalau ada pun selain Allah yang tahu beberapa perkara gaib, hanya rasul-rasulnya. Sebab rasul terima wahyu. Oleh sebab itu, bomo ke dukun ke tukang tilik ke tukang tenung ke, bila meramalkan sesuatu masa depan kita dan kita percaya, syirik. Kita telah menyamakan Allah dengan bomo. Allah tahu perkara gaib, bomo juga tahu perkara gaib. Syirik. Syirik itu namanya syirik sifat. Syirik sifat termasuk salah satu 8 syirik besar. Hancur musnah semua amal saleh kita kalau tidak segera tobat. Kalau kita tobat, baru datang balik insya-Allah amal-amal saleh kita. Tobat sebelum mati. Lalu apa kata Allah tentang dirinya? Dia mengetahui apa yang di daratan dan di lautan. Apa yang ada di darat, apa yang ada di laut. Tidak ada sehelai daun pun yang gugur, melainkan dia mengetahui pula saat ini di hutan belantara berapa helai daun yang gugur sampai ke bumi. Allah tahu berapa bilangannya. Tidak jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan bumi, dan tidak ada suatu yang basah atau yang kering, melainkan tertulis di dalam kitab yang nyata, Lauh Mahfuz. Adakah makhluk yang punya sifat macam itu? Siapa yang cakap? Yang punya diri cakap. Sebabnya orang yang faham Quran, dia akan tawaduk. Walau tinggi macam manapun ilmunya, sangat sedikit berbanding dengan ilmu Allah Azza wa Jalla. Okey. Karena hadirin dan hadirat serta para pemirsa punya buku, sudah pun baca, Ustaz yakin, Ustaz berbaik sangka, dan ingin memahami dengan sempurna dalam penerangan dalam masa yang terbatas 1 jam ini, yang sekarang berbaki hanya 23 minit lagi. Ustaz kira kaedah pertama, nama-nama Allah, bahawa semua nama Allah adalah baik belaka, kita dah faham dah. Sebab Ustaz sangat selalu bahas bab ini. Cuma Ustaz ingin ulang sekali lagi. Beranggapan mengetahui nama-nama dan sifat Allah bukan perkara penting. Dakwaan itu sangat salah. Sebab bila kita tidak memahami nama dan sifat Allah dengan cara yang betul, kita tidak akan mampu meletakkan Allah itu pada tempat yang sebenarnya. Maksud Ustaz, kita tidak akan hormat, mulia,
respect Allah sebagaimana semestinya. Sebab tak tahu sifat. Seperti umpamanya kita jumpa seseorang. Orang bersalaman, kita pun bersalaman. Kita bersalaman macam orang bersalaman. Tetapi kemudian kita diberitahu, oh dia itu menteri tahu. Oh dia itu ada Datuk Seri tahu. Oh dia itu imam besar tahu. Subhanallah, mengapa saya tadi salam biasa saja? Tak tahu dia itu rupanya orang hebat. Nah, manusia biasanya buat biasa-biasa saja kepada siapa yang dia jumpa, tetapi ada perasaan dia menyesal kalau dia tidak hormat seseorang yang dia tak tahu orang itu orang yang memang terhormat. Bandingkanlah dengan Allah Azza wa Jalla. Awak cuba nak mempertikaikan siapa yang mencipta awak, macam mana ilmu yang mencipta itu. Fitrah naluri setiap manusia yakin jika sesuatu kecil macam mana pun mesti ada yang mencipta. Macam mana pula awak boleh berkata tak ada siapa yang mencipta kita? Karena tak kenal Allah. Yang kedua, kaedah yang kedua, nama Allah adalah alam dan sifat. Ini perlu kepada perhatian tersendiri. Sebab dia ada istilah tersendiri. Dia ada istilah tersendiri. Nama-nama Allah, dia adalah alam dan sifat. Bila nama-nama Allah itu merujuk kepada lafzul jalalah, yakni Allah, maka dia dipanggil alam. Dengan bahasa yang mudah, bila nama-nama Allah itu merujuk kepada zat yang satu, yakni Allah, namanya alam. Al-Hayyu. Siapa yang Hayyu? Allah. Maha hidup. As-Sami. Siapa itu As-Sami? Maha mendengar? Allah. Ar-Razzaq. Siapa yang maha pemberi rezeki? Allah. Al-Alim. Yang maha mengetahui. Siapa yang maha mengetahui? Allah. Nama-nama Allah bila merujuk kepada zat yang satu, iaitu Allah, dia dipanggil alam. Jangan kaitkan alam semesta ya. Bukan. Sebabnya Ustaz ingin pastikan dulu, alam di sana bukan maknanya alam kubur, alam dunia, alam binatang, alam tumbuh-tumbuhan, alam akhirat, alam roh, bukan itu. Alam di sini dengan makna bila nama-nama Allah itu merujuk kepada zat yang satu, itu namanya alam. Tapi bila nama-nama Allah itu merujuk kepada makna yang berbeza, dia dipanggil sifat. Ar-Rahman, Maha Pengasih. Ar-Rahim, Maha Penyayang. Ar-Razzaq, itu sifat siapa? Sifat Allah. Dia bukan dipanggil alam, tapi dipanggil sifat.
karena dia membawa makna yang berbeza. Ar-Razzaq Maha pemberi rezeki, As-Sami' Maha mendengar, Al-Alim Maha mengetahui. Betul tak? Itu adalah sifat-sifat Allah. Yes, itu maksudnya. Mudah-mudahan boleh difahami. Itu sebabnya bila disebut nama-nama Allah itu adalah alam dan sifat. Mengapa dipanggil alam? Dipanggil alam karena semua nama-nama tersebut merujuk kepada zat yang satu, yakni Allah. Tapi nama-nama Allah itu mengandung makna sifat bila dia membawa makna yang berbeza. Sebab Al-Hayyu beza maknanya dengan As-Sami'. As-Sami' berbeza dengan Al-Basir. Al-Basir berbeza dengan Al-Jabbar. Al-Jabbar berbeza dengan Al-Wadud. As-Sattar. Bila nama-nama Allah mempunyai nama, maksud nama membawa sifat yang berbeza-beza, dia adalah sifat bagi Allah. Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat atau dalam Al-Quran sangat banyak menyebut nama-namanya yang merujuk kepada zat yang satu yang dipanggil alam dan merujuk kepada sifat-sifatnya. Ustaz buat contoh. Ayatul Kursi yang kita telah bahas dengan panjang lebar. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yang maha hidup Dia dan mengurus makhluk terus-menerus Dia. Al-Hayyu adalah nama Allah. Dia adalah alam namanya. Bila Al-Hayyu itu merujuk kepada Allah. Al-Qayyum, siapa dia? Allah. Juga Al-Qayyum itu ditinjau dari sudut merujuk kepada Allah dipanggil alam. Tetapi Al-Hayyu dan Al-Qayyum membawa makna yang berbeza. Di dalam Al-Hayyu dan Al-Qayyum ada sifat. Sebab Al-Hayyu maha hidup, Al-Qayyum mengurus makhluk terus-menerus. Begitu contohnya. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Allah. Qul, katakanlah Allah itu ahad. Kalau ahad itu merujuk kepada Allah, Esa, siapa yang Esa? Allah dipanggil alam. As-Samad, sumber segala nikmat atau tempat kita meminta. Bila merujuk kepada Allah, namanya alam. Tetapi ahad berbeza dengan makna samad. Maka ahad dan samad itu adalah membawa makna sifat. Sebab ahad berbeza dengan makna as-samad. Mudah-mudahan kita dapat memahaminya.
sila baca. Yang ketiga, mungkin hari ini kita sempat sebut 3 kaedah saja sebab semuanya ada 6 kalau tak salah. Yes. Bakinya 3 lagi minggu hadapan. Bagi ustaz, kepahaman sangat mustahak. Bukan banyaknya lembar yang kita pelajari, bukan. Faham. Kepahaman sangat mustahak. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, la ibadata bila tafaqquhin. Tidak ada faedah ibadat tanpa kefahaman. Bila kita salat, kita berdiri, mengapa mata di tempat sujud? Mengapa kedua-dua tangan kita letakkan di sini? Mengapa kita rukuk? Mengapa kita sujud? Mengapa kita baca Al-Fatihah? Mengapa kita baca Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi? Mengapa kita rukuk? Mengapa kita sujud? Mengapa kita lebih-lebih lagi apa yang kita baca kita faham? Itu dia ibadat. Tapi kalau sekedar gerak-gerik baca sini, fahamnya tak banyak faedah. Itu maksud kata-kata Sayyidina Ali, la ibadata bila tafaqquhin. Tidak ada guna ibadat bila tidak ada kefahaman. Kaedah yang ketiga, semua nama Allah adalah tauqifiyah. Tauqifiyah diambil dari kata-kata waqaf. Kalau istilah dalam ilmu tajwid, waqaf itu stop, berhenti. Barang waqaf, barang yang terhenti daripada berpindah milik, tak boleh dijual. Umpamanya wakaf sebidang tanah untuk bina masjid, tak boleh. Dia hendaklah dimanfaatkan selama-lamanya. Ini wakaf. Komputer canggih, wakaf handycam, ini wakaf mikrofon, wakaf. Ustaz tak boleh hadiahkan pada orang lain pindah milik, kecuali ustaz sudah mati dimanfaatkan oleh yang lain untuk tujuan dakwah. Walaupun orang pertama sudah tidak ada, tak boleh digunakan sesuka hati, apalagi sampai dijual, tak boleh. Terhenti maknanya. Lalu, bila nama Allah disebut dengan tauqifiyah, maknanya nama-nama Allah terhenti. Sebagaimana yang Allah sebut dan Rasul sebut. Dengan kata lain, kita tidak boleh beri Allah nama-nama tertentu sesuka hati kita. Beri Allah gelaran senator ke? Beri Allah gelaran tun ke? Beri Allah gelaran Datuk Seri ke? Sir ke? Walaupun gelaran itu barangkali mulia di sisi manusia, tak boleh. Nama Allah terhenti sebagaimana yang Allah namakan dirinya dalam Al-Quran, atau sebagaimana yang Rasulullah namakan
melalui hadisnya yang sahih. Itu maksudnya nama-nama Allah itu tauqifiyah, terhenti sebagaimana Allah kata dan sebagaimana yang Rasul kata. Itu sebabnya andai kata jamaah perasan di dalam kitab yang Ustaz tulis Al-Asma'ul Husna, 99 nama Allah Ustaz uraikan di sini. Pertama-tama uraian Ustaz mesti sebut Al-Musawwir. Allah membentuk rupa, musawwir. Pertama-tama mesti Ustaz akan sebut dalil dulu. Dalil dulu. Begitu juga nama Allah Al-Qayyum, Maha mengurus. Pertama-tama Ustaz sebut dalil-dalil dalam Al-Quran tentang nama-nama tersebut. Tak boleh Allah diberi nama suka-suka hati. Referensi atau rujukan nama Allah dua saja. Quran, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh dari sumber yang lain. Walau baik macam mana pun. Itu maknanya nama-nama Allah tauqifiyah. Atas sebab itu, nama-nama Allah wajib dipelajari, wajib dicari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala melarang sangat kita bercakap tentang Allah tanpa ilmu. Ini ayatnya Al-Isra ayat 36. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Muka surat 205. Janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Jangan kamu mengikuti apa yang kamu tak tahu. Maknanya jangan bercakap tanpa ilmu. Kalau tak tahu, bertanya. Sebagaimana pertanyaan pagi tadi, Ustaz, begini. Mula-mula terasa juga, subhanallah, mengapalah perkara ini pun ditanya. Tetapi tujuan kita ikhlas, mudah-mudahan dengan jawaban yang kita bagi, orang tersebut mendapat hidayah, akhirnya dia insaf. Itu sebabnya pada bahagian akhir Ustaz kata mudah-mudahan penjelasan ini bermanfaat. Dan Ustaz nasihatkan supaya segera istighfar. Istighfar maknanya minta ampun pada Allah. Tidak wajar kita sampai bertanya, kalau kita pun masuk syurga atau neraka, apa yang Allah dapat? Mengapa Allah masukkan kita manusia ke dalam syurga? Mengapa pula yang lain ke dalam neraka? Itu pertanyaan-pertanyaan yang sangat dilarang. Kita tahu bahawa Allah yang cipta kita. Sampai Ustaz buat satu contoh.
Andai kata seseorang memiliki 10 ekor ayam, 10 ekor ayam. Yang 3 dia hadiahkan kepada tetangga, 3 ekor. Yang 2 ekor dia jual, dah 5. 3 hadiah, 2 dijual, 5 lagi dia sembelih. Betul tak sebagai owner, pemilik ayam yang 10 itu, dia berhak untuk berbuat apa yang dia suka sebab itu miliknya? Wajar tak 5 ekor ayam itu bertanya, mengapa kami berlima ini engkau sembelih, sedangkan yang 2 engkau jual, yang 3 engkau hadiahkan pada orang lain? Why? Mengapa kami yang disembelih? Tak ada siapa yang boleh mempertikaikan bahawa owner layak buat apa saja. Nah sekarang, kita ini milik Allah. Allah yang cipta kita, kita pula dimiliki oleh Allah. Itu sebabnya hanya Dia yang kita mesti sembah. Itulah dia falsafah surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Namun demikian kita layan jugalah pertanyaan, mudah-mudahan dengan jawaban tersebut orang berkenaan dapat hidayah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa juga boleh memanfaatkan pencerahan ustaz itu untuk menjawab pertanyaan kanak-kanak. Kadang-kadang kanak-kanak hari ini cukup kritis. Mereka tanya ini, tanya itu, tanya ini, tanya itu. Mungkin boleh diberi penerangan dengan cara macam itu sehingga dia akan dapat faham. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekali lagi tentang nama Allah Al-Fawa. Nama Allah Tauqifiyah. Allah melarang, jangan kamu bercakap tentang Allah apa yang kamu tidak tahu. Ini termasuklah. Allah cakap lain tentang namanya atau sifatnya, diartikan lain. Nabi Muhammad kata Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Oh jangan katakan Allah turun. Yang turun itu rahmatnya, ampunannya. Tidak. Bagi kita, kalau Allah Subhanahu Wa Taala itu menurut Nabi dalam hadis yang sahih, turun ke langit dunia. Yes, Allah memang turun. Dengan satu catatan, jangan tanya macam mana Allah turun. Allah katakan dia turun. Allah katakan dia bersemayam di atas arasy. Katakan saja Allah bersemayam. Yang mustahak jangan samakan semayamnya Allah dengan semayamnya pembesar-pembesar dunia. Ikuti panduan dari Imam Malik. Al-istiwa'u ma'lum wal kaifiyatu majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Allah bersemayam itu sudah termaklum. Bagaimana dia bersemayam kita jahil, tak tahu. Beriman dia bersemayam itu wajib. Sebab Allah yang sebut dalam Quran dalam 7 ayat. Dan bertanya macam mana Allah bersemayam adalah dilarang. Sebab itu bid'ah. Buat perkara baru. Yang perkara itu tak pernah dipertanyakan oleh sahabat di zaman Rasulullah masih hidup. Apakah kita katakan Imam Malik itu sesat? Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam banyak ayat. Laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Allah tak serupa dengan apapun juga. Dan dia Maha mendengar lagi Maha melihat.
Yes, kita mesti tetapkan Allah ada nama, ada sifat, tapi in the same time, sifat dan nama Allah tak serupa dengan sifat makhluk. Ustaz hidup, Allah hidup. Boleh. Tapi setakat lafaz saja. Hidup. Hidup Ustaz bermula dari tiada. Sekarang Ustaz ada. Tak lama lagi akan tiada. Itu hidup di sisi makhluk. Di sisi kita semua. Tapi hidup di sisi Allah. Tak bermula. Dan tidak berakhir. Allah hidup senantiasa. Itu sebabnya hidup dipanggil dengan sifat subutiyah zatiyah. Ustaz kira untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ustaz cuba menjelaskan dengan bahasa yang mudah, perlahan-perlahan, tidak gopoh gapa, supaya mudah difahami. Ingat, kefahaman adalah sangat mustahak. Bukan banyaknya sesuatu yang kita pelajari, tapi akhirnya kita tak faham. No. Biar sedikit-sedikit, tapi kita faham. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami memohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Alhamdulillah pada pagi ini kami telah didedahkan 3 daripada 6 kaedah mempelajari nama-namamu, Ya Allah. Oleh sebab itu, berilah kami kepahaman yang dengan memahami nama-namamu dan sifat-sifatmu, membuat kami semakin tawaduk, semakin merasa diri kami ini sangat kecil, berhajat kepadamu segala-galanya. Makan, minum, pakaian, kesehatan, oksigen. Ya Allah, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hayat kami, hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman yang murni, akhir dalam keadaan beribadat dengan cara yang betul sesuai dengan panduan Rasulullah dan memiliki akhlak yang mulia. Birahmatika ya arhamar rahimin. Permintaan yang sama, Ya Allah, juga limpahkanlah kepada saudara mara kami, ibu bapa kami, uncle, auntie, lebih-lebih lagi anak-anak dan zuriat keturunan kami, agar kami bukan saja bersama mereka di dunia, tapi juga layak untuk sama-sama masuk ke dalam syurgamu di akhirat nanti. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.